asman uzu saiyé, asman uzu saiyé dé asmanor nise uggúa dhoóñr faigor zak. É faiggunóttu dahá zadde galot uggúa fattór, dui théngot duwár dóre fattór. Fitibir itihásor mazé bála manúic óiye dé Huzur sallallahu alaihi wasallam. Huzur sallallahu alaihi wasallam loiyóre Iranor mazé ekkán muvi banaiyé. É muvi iánor mazé daháiye dé Huzur sallallahu alaihi wasallamor zibonoré keéngorí haçaiyé. É muviganor nam óiye dé Muhammad the Messenger of God. É muviganor mazé detailor sáte daháiye dé nobizir zibon hondilla accíl ar nobizir zibonoré kibáfe haçaiyé. É vidiyogan sailé dahá zaibou nobizir zibonor mazé hodin hoctho goijjíl dé. É muvi ibár mazé daháiye dé Arobor aró boro boro itihác. Abraha baccá Kabáre dóngco goitté accíl. Allaye kibáfe Kabáre basaiyé. É muvigan bananor uddecco óilde Huzur sallallahu alaihi wasallam zibonoré keéngorí haçaiyé, Huzur sallallahu alaihi wasallam hondilla accíl. Ekzon musolman óile zana usit Huzur sallallahu alaihi wasallame zibonoré kibáfe haçaiyé. Ar é sinema ibár mazé Huzuror sóbiré no dahá. É muviganor mazé fottóm cúrur mazé daháiye dé Arob somajor kahiniré. Ze cómor mazé Huzur duniyair mazé no aiyé, é cómoi iánoré dhakito dé aiyame jahiliya. É cómor mazé Arobor manúic ókkol ondókaror mazé bocobac goittó. É Huzur no aibár zomanar manúic ókkolottún honó giyan no accíl, ar manúic ókkolor sáñte hondilla hotá hoó dé íin no zaintó. Aró Arob somajor mazé honó ain kanun no accíl. Zará cókticáli accíl, tará durbol manúic ókkoloré oktisar goittó. É cómoi iánor mazé maiyafuaindóre bicí zulúm goittó, oktisar goittó. É zobana iánor mazé nizor zérfuaindóre mabafe gañt goríyoré gañra félitó. Aró maiyafuaindóre bazaror mazé besi félitó, bazarot tulí besa kina gorí félitó. É aiyame jahiliya zobana iánor mazé bibínno zagattún manúic ókkol aitó Kabáre towaf goríbolla. É cómoi iánor mazé Kabár mazé 360 murti accíl. É cómoi iánor mazé musolmanor hañsé hañsé kiristano bocobac goittó. Bibínno dórmor manúico bocobac goittó. É cómoi iánor mazé kafer mucrik ókkolor cóngka bicí accíl. Kuraic boncór zimmadar accíl dé Abdul Muttalib. Kabáre héfazot goittó dé Abdul Muttalibe. É cómoi iánor mazé Huzur feçor mazé accíl. Yá dahá zadde uggúa lockor loiyóre dhoóñr faáthi aiyér dé dahá zar. Ítara ótfat de lockor íba Mokka uzu aiyér. Toi tehón manúic ókkol górbari sáriyoré zargói. Mokkar maincóttun é lockor íbar loi larái goríbar édin cókti no accíl. É lockor íbaye manúic ókkoloré dóri dóri mari féler. Nobizir dada Abdul Muttalibor 200 uñth loi féllil. Nobir sasa Abu Taleb aiyóre baforé zanail. Tehón Abdul Muttalibe hoódde, añára e lockor íbar sáñte selendar ói zaigói. É lockor únor fúañti accíl dé Abraha baccá, zibá néki Yemenor. Abraha baccá bicí cókticáli accíl. É cómoi iánor mazé bicí musolman ókkol Baitullaré towaf goittó aitó. Baitullaré towaf goittó aitó dé yían Yemenor baccá Abrahaye dekíyoré Yemenor mazé ekkán girza banail Kabar nam goríyoré. Abraha baccáye sailde manúic ókkole kiristan dórmo manók. Abraha baccáttu mone hoóilde Abraha baccáye banaiyé dé girza yíanor mazé bicí bicí manúic aiyók. Abraha baccáye baindé dé girza yíanor mazé manúic ókkol no aiyé. Manúic ókkol no aiyé dé yíanor zoriya. Abraha baccáye ziyán Kaba banaiyé, é Kaba yíanor mazé manúic ókkol no aiyé. Toi manúic ókkol no aiyér ar Abraha baccáye rag goríyoré 8000 lockor loiyóre, 13 áñti loiyóre Abraha baccá Kaba uzu Kabáre báñgito aiyér. Zettót Abraha baccá lockor loiyóre Mokka uzu aizargói. Abdul Muttalib ó éçe zaiyóre foóñssilgói. Aññí toré úñciyar gorí didde, tui ze górgan báñgito zor, yían óilde Allatalar gór. Abdul Muttalibe aró hoódde, éndilla hóraf ham yían nogoríc. Abdul Muttalibor honó hotá nofúnnil Abraha baccáye. Tarfore Abdul Muttalibe hoódde, añár uñth ferok do. Aññí aiccí dé Kabáre báñgibálla, tuñí añáttun aró uñth soódde néki? E Kaba yíanor mazé tó tuáñr bafdadaye ebadot goittó, aññí aiccí dé e Kaba yían báñgi dibálla, tuáñr man somman no tákibálla. Tarfor Abdul Muttalibe hoódde, aññí aiccí dé añár uñth saibálla. Kaba Córif yíanor malik óiye dé Allah. Allar gór Allaye rokká goríbou, hefazot goríbou. Tarfore Abraha baccáye hoódde, kibáfe sai tor Allaye añár átottún rokká goré dé e Kaba yíanoré. Yárfore Abraha baccáye Abdul Muttalibor uñthgún ferok dil. Tarfoddin Abraha baccáye Baitullaré báñgibálla aiyér. Kintu áñti ókkolóre muúmikká nizai nofaijjíl. Zettót Mokkar eriya bútor góilloi ar áñtigúnore muúmikká nozar, áñtigúnore nizai nofaijjíl. Abrahár lockore áñtigúnore bála bála hána dahái Baitullah uzu thaner. É cómot mazé Abdul Muttalibe Baitullaré dóriyoré Allattú hañdi hañdi dua maiggíl. Ó Allah, tor góroré tui héfazot gor. En hoi hoi Abdul Muttalibe dua maiggíl. Hé Allah, tor góroré tui héfazot gor, añára óiyede tor bonda. Dua magedde cómot yíanor mazé hanor mazé abas aiyédde kiyór cóbdo ór, kiyór cóbdo ódde yían fúniyeré asman uzu saiyé, asman uzu saiyé dé asmanor nise uggúa dhoóñr faigor zak. É faiggúnottú dahá zadde galot uggúa fattór, dui théngot duwár dóre fattór. É faiggúne zak bañdiyóre Kaba Córiforé tawaf goijjíl. Yá Abdul Motolibe buzí faijjíl dé fitibir honó cóktiye Kabáre kessú gorí nofaribóu. Tarfore faiggún Abarahár lockoror uzu giíl, Abarahár lockore dekíyore obáf óigilgói. É Abarahá baccá tará zettót mazé é faiggúnoré deikké, faiggúnoré dekí ítara dái zaito sail. Dái zaito sádde thaimor mazé é faiggúne thúñçot edde théngor mazé zuún fattór accíl, é fattór félaiyé, fattór ebáfe félaiyé dé zór fore fán foijjé, zór fore fán foriyóre Abarahár fous beggún mori giílgói, dóngco óigilgói. Fattór fori fori gaar mazé gólilgói, Abarahár fous keliyar dóngco óigilgói. Abarahá baccár fous keliyar meçir loi micí giílgói. Duniyair mazé kiyór cókti nái Kabá Córiforé báñgibálla. E muvi yían aró lambá asé, onoráttu zodi aró saitó mone hoilé onorá añár Facebook page gán follow gorí rakíba, ar YouTube channel ot sóo zodi óile YouTube channel gán yó subscribe gorí diba. Ar ekkán request gorá zadde, tuáñttú zodi nobir muhábbot asé zodi óile meérbani gorí e video gán share gorí óre fottíek zonor hañsé foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.